solamente custu ditzionàriu, da da àteras personas, da totu sos sardos, totu sos sardos chi triballant in in s'editoria, triballant in s'informàtica. Jeo cherzo istrumentos modernos, comente su corretore ortogràficu, cherzo ditzionàrios multimediales, poite est custu est su futuru chi nois depimus tènnere. Si si nois non non tenimus custos istrumentos, comente podimus entrare in su terzu millènniu cun sa limba nostra? E duncas custu est un'invitu a sos polìticos e a totu sos sardos. Custa limba dda depimus utilizare, depimus tènnere sos istrumentos e nois sos istrumentos podimus tènnere si ddu cherimus, si non ddu cherimus non tenimus nudda. E como cherzo nàrrere calchi cosa comente editore. Comente editore torro a ringratziare a Mario Puddu e torro e depo ringratziare puru sa Fondatzione Sardigna pro cussu chi at fatu. E cherzo ringratziare poi totu sos nostros, sa zente chi comporat su libru. Nois depimus creare unu mercadu de sa limba sarda, non b'est ancora eh. Depimus pigare s'esèmpiu de sos àteros logos in s'Europa e in su mundu in ue sa zente est torrada a sa limba issoro e at creadu unu mercadu, poite est cussu sa cosa bera chi mandat innanti a pustis sa limba e sa limba diventat moderna e si podet utilizare pro totu sos iscopos. Duncas su Cussu chi depent fàere sos editores e àteras personas puru est creare sos istrumentos. Duncas, àteros ditzionàrios beni e beni chi bessint a fora a pizu poite b'at àteru materiale in ziru. Sas gramàticas depent èssere gramàticas modernas pro sas iscolas. Bi cherent sos istrumentos informàticos, poite sos pipios Est cussu chi si usat. Jeo, non tenimus unu curretore in in potzo narrer de ortografia sarda. Ddu tenent sos gal cussu de sa Galizia e ddu tenent zente chi est puru prus povera de nois. Nois tenimus meda traballu de fagher ancora. E comente editore, e inoghe serro su sa Sa faeddada mia, cherzo narrer chi in custas dies semus poninde su ditzionàriu in internet, custu ditzionàriu, duncas entrando in su www punto ditzionàriu punto org unu podet atzapare su ditzionàriu online, est in sa màchina de su CRS bàtero, duncas est un'istitutzione de sa Regione chi partètzipat a sa limba sarda e seo meda cuntentu de custu. Sa chida ch'intrat amus a presentare su ditzionàriu a sa fiera de Francoforte, sa Buchmesse, e amus a presentare su ditzionàriu e su ditzionàriu online e ispero che totu sos sardos, non solamente cussos chi funt in Sardigna, podent bìdere cust'òpera e utilizare cust'òpera dogna die. Gràtzias. Deo dia èssere su chi tenet prus pagu de diritu de faeddare inoghe, postu chi, insomma, apo faeddadu unu bellu pagu, no, no est cosa, no est cosa chi apo faeddadu deo. E a bos narrer benennidos de seguru est tropu pagu e bos ringratzio meda e bos auguro de campare cun saludu e cun fortuna fintzas a cando Deus cheret, cussu lu lassamus sempre a isse. E Sa cosa chi chi tenzo prus de narrer est custa, andat bene su ditzionariu e inoghe depo narrer una cosa, tocat a a fagher unu pagu mezus sos contos de su sacrifitziu, amus a narrer, de su chi b'est cherfidu, proite si est a beru chi, insomma, chie b'at triballadu so prus a totu deo, però depo ammentare chi inoghe ch'est fintzas su triballu de unos baranta autores chi deo apo dimandadu, chi an azuadu e pro pro ispigare fintzas de su materiale chi issos connoschian. No est solu cosa mia, a donzi modu in su ditzionàriu b'est s'elencu de totu cantos custos autores e cherzo ammentare fintzas ca inoghe che sun Ignazio Lecca, Franco Carlini, Sergio Medeved, fintzas si no est sardu custu tocat a che lu 'ogare, Sergio Medeved e Bachis Bandinu. E los depo ringratziare e los depimus ringratziare e penso chi bi siat fintzas su chi su chi tocat a fàghere. Est unu triballu chi non podet èssere totu cantu cosa de unu. Pro su sacrifìtziu tia nàrrere chi babbu e mamma, sogru meu e sogra mia nd'ant fatu meda ma meda prus mannos de sos chi apo fatu deo, fintzas si est beru chi Treigh'annos b'apo triballadu, si podet nàrrere, chentza connòschere ne domìniga, ne die Pasca, ne annu nou, ne fèrias, antzis, cussu fit pròpiu su tempus menzus pro triballare. E però, no, si cando cando penso a su sacrifìtziu chi an fatu sas pessones chi apo nadu, mi nde paret fintzas male, proite Naro no, gràtzias fintzas a su sacrifìtziu issoro, tzertu, sa sa vida mia est meda ma meda diferente de sas chi de sa chi ant fatu issos. Medas bortas mi nde paret fintzas male si chi penso, insomma, nois, o deo a su mancus, a cufrontu, a paragone de su sacrifìtziu chi ant fatu issos, fato, comente si narat in sardu, su sardu no b'istat Dui dui no sa vida de su porcu peisegadu. E cherzo narrer, no b'at paragone. Ecco, su sacrifìtziu mannu e deo creo chi siat pròpiu una cosa de pònnere in contu, fintzas si tzertu, insomma, deo apo sacrificadu, si, ma bos poto nàrrere fintzas ca sa cosa prus bella est istada a bi triballare. Proite triballende fintzas istracu apo pròpiu 'idu cantu totu cantu su sardu est sa matessi limba sarda e comente, fintzas si faghet a leare in ziru, a nos befare, a nos fagher, a nos befare, insomma, e est beru chi deo so, a mie non mi mancat mai ne pinna ne pabilu E poi de su restu deo chistiono sempre in sardu, calicunu at nadu, e sas origras sun sempre allutas. Però a bortas sa mìmina cosa serbit pro ispiegare cosa chi de perun'àtera manera si diat pòdere ispiegare. Su collire una variante diat pàrrere cosa de perunu contu, postu chi aua ponimus no lu naran si non in duas duas biddas. E però serbit, serbit a bortas, est s'ùnica manera de agatare s'ispiegatzione a una a un'àtera variante, a un'àtera peràula. E serbit fintzas pro ischire cantu e comente una peràula est connota in àteros logos. Cantas bortas m'est cumbinadu de pessare, ah, custa peràula depet èssere solu de custa 'idda. Senza andare atesu meda custas dies coladas, custa peràula deo l'apo intesa solu in Santu 'Anni Suergiu. No, mi faint in Villamassargia e dda naraus nosatrus puru. Ah, eh, beh, certu, deo no dd'emu intendia nisciunus. E però insaras bollit narri ca arregolli totu est sa cosa, sa primu cosa chi teneus de fai. De su restu, deu nau, totu cantu su sardu depit essiri importanti, Totu cantu est importanti, poita su sardu, sa lingua sarda, bollu narri, seus nosu, si est, insaras nosu seus importantis, non ca seus mellus de is atrus, e se, poita, poita si depeus stimai a pari totu is sardus, si chi non feus custu nosu non seus genti, non nau populu chi tenit, naraus, una certa pretesa, insomma, de essi calincuna cosa fintzas de prus, no, nosu non seus genti, nosu non seus genti. E insaras si depeus istimai totus, e insaras totu cantu su sardu est bonu po sa sola chistione chi su sardu, sa lingua sarda, no est calincuna cosa foras de nosu, sa lingua sarda seus nosu etotu. Seus nosu etotu. Sa lingua sarda seus nosu e chi nosu non fueddaus sa lingua nostra, ndi dda segaus, nosu no scieus ita seus perdendi. Seus perdendi, tropu seus perdendi, poita mi domandu, chi non teneus mancu lingua a fueddai, si fintzas po fueddai andaus a lingua a prestidu, ma ita atera cosa teneus nosu? E non ca Sardigna est pobera de risorsas, ma ita ateru teneus? No, probabilmenti eus a tenni tanta atera cosa, no ddu sciu cantu poi ndi siaus meris e arrennesciaus a guvernai su teneus, ma nau a nosu si mancat sa mellus cosa, poita nosu nc'eus fuliau sa s'idea bona, positiva chi depeus tenni de nosu etotu. Nosu candu fuliaus sa lingua eus fuliau sa mellus cosa de nosu etotu. E su essi sardus no est una chistione individuali, non seus, a dda narri cun d'unu filosofo, monades, nosu seus esseris sociales, biveus comente genti e intzaras tocat a fai contu beni po sciri ita seus fuliendi fuliendi sa lingua nostra. Poi de su restu non creo chi is sardus apaus mai tentu nudda po imparai totu is linguas chi fait chi si serbint o chi si parint de serbiri. Ddoi at adiritura unu proverbiu sardu chi narat aici, Limbas medas, sabidoria meda. E cheret narrer chi prus limbas connoschimus e siguramente menzus est. Ma a chie cumbenit a si nde segare sa limba sua? A chie cumbenit a frundire sa limba cosa nostra? Sa limba de s'istoria nostra, sa limba de sas chistiones nostras. Deo naro, non isco a ue a ue amus comente amus a finire, però insomma si lu cherimus lezere fintzas donzi die in su giornale, lu podimus lezere a ite puntu semus, millione e mesu de zente chi istat in Sardigna ch'est disisperada, fuinde·si, e bastat ischire canta zente est emigrende, naro, ma insomma comente non resessimus a a che campare in custu logu? Ite it'est su chi amus perdidu? No est chistione de limba, certu, est chistione de limba si, sa limba segundu mi naro est una cosa assolutamente fondamentale, peruna limba faghet miraculos, mancu su sardu nde faghet, però neunu, non b'at unu populu liberu chi frundat sa limba sua, proite? Ite semus nois sa sa zente prus intelizente de custu mundu? Deo creo chi sa menzus cosa chi potemus fàghere est de resèssere a èssere solamente zente normale. Zente normale faeddat, contivizat, impreat, iscriet, istùdiat, prima 'e totu sa limba sua, sas àteras puru, ma non che frundit sa sua. Cherzo lassare apo faeddadu tropu e logu a sas dimandas, crìticas e No, basta goi, si nono deo no l'agobo prus. Bos ringràtzio meda chi azis ascurtadu.